Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah, ketemu lagi di dalam channel Lahajji Bugis. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dan dimanapun kita berada, semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Mari kita lanjutkan video yang kemarin sempat terjeda. Jadi kita bagi dua karena kemarin videonya terlalu panjang. Jadi kita bagi dua, jadikan part kedua. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Mari kita bersama-sama menyaksikannya sampai habis. Dan sebelum kita melanjutkan, kita menyaksikan video ini, saya menghimbau agar kiranya kita selalu bersalawat di dalam hati, agar apa yang kita dapatkan dalam video ini, insya Allah diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan lupa saksikan video ini sampai akhir video, agar tidak ada kesalahpahaman dalam menimba ilmu. Mari kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak usah anu, Pak. Ada ilmunya memang. Biasa, Pak, guru. Itu utama. Sampai yang belajar berjalan di atas air tidak tenggelam itu saya pernah coba. Tapi katellu coba, katellu tokka labu. Ya. Ya. Nggak pernah lolos. Ada memang ilmunya. Saya ndak pernah lolos. Makanya dimarahi sama guru, "Tai rewa ko aja magguru, anu makke itu masalah itu. De to gaga ko suri monri aku tenang itu." Jadi itu saya tinggalkan. Ada memang, Pak. Sampai ada puasanya itu, ada wiridnya. Sampai ada puasa itu tidak bisa melihat matahari. Sampai rambut itu tidak boleh dipotong kecuali membaca surah Yasin 1000 kali. Iya. Tapi kalau dia tidak cukup 1000, namo pekko batena teme tappa udah dia kena tatap. Iya. Ada memang itu. Makanya kiai-kiai kalau yang ada kongka ko Jawa tuh kiai gondrong, itu biasa dia tanya, "Ini gondrong hizib atau bukan?" Kalau dia mengatakan hizib, wah, itu bahaya. Iya. Itu yang dipakai. Engka memang toh. Makanya di Tenggarong itu ada yang disebut dengan janggo kawat. Memang tidak bisa dipotong, Pak. Karena begitu. 1000 kali surah Yasin baru dia potong. Itu ada memang amalannya. Jadi, iya tu, Pak, dissengengnge melo ipalao kiru-kiru, Pak. Kalau saya ndak usah pelajari itu, cukup assempajang. De to gaga pakai salama, keyakinan misi bertawakal pakai salama paling matanre. Ya, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Lagi tembak okko tentara. Si Bapak Kahar Musakkar. Sampai satu peleton tentara yang tembak. Dega marigaga watakkale. Mo wajujunna de to nasoke. Aga nabaca? Dega bacana. Aga pe napau? Wettunna nita pattembak, aga napau? Makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelo ri Puang Allah Taala salama. Itu saja. Nah, tes nih kan. Mau tes ke senjata, ya. Bahaya nih. Kalau Pak Kahar Musakkar, bajunya tetap robek, sobek wajujunna, tapi de namarigaga watakkale. Karena prinsipnya Pak Kahar beda, de napada gurutta. Aga napau Pak Kahar? Wettunna nita senjata, nattoka niat makkeda iyaro senjata taumi makkibua. Iya watakkaleku Puang Allah Taala. De namungkin yase iya pancajingenna tauwe na Puang Allah Taala. Wajujunna sope apa tau jai. Itulah nakkeda gurutta, "We, makanja pakeammu Pak Kahar, de nanre piluru watakkalemu, nasa yase ko iko, Pak, namo wajujung de tu nasope." Di situ baru dia belajar. Dan nappa gurutta kada iya itu dipakai. Keyakinan mi, Pak. Coba. Jadi iya ko meloki jokka itu ampai, iya ko makkedaki, talleppo na talleppo, talleppo tongengi. Kan mega to makkoro, melo salai bolana runtu tau buta ciwali, nasa ude kada leppe so de tonga tu gaga, apa yakikko. Esso taddenna naposina nasai, ma nakenna sika balaye, nakenna tongengi. Nasaba kita yang yakini. Esso jajengekku masola sika, masola tongengi. Makanya natu nakkeda Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pegaiwi kapang madecengmu ko melo ko salama. Apa iya tu tau mega kapang majana, tau mega balakkenna itu. Coba. Engka hadis qudsinna makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ka kapang massana, takku monro kapang madecengna, ko nakapang makanja, makanja aja. Selalu yakini de makanja, makanja, insya Allah. Iya ko nappa jokka lakkainna, nasa mesi selingkuh, selingkuh manusia. Oh, manrasa meni. Apa toli tillau doang? Na rata-rata to make itu, Pak, langsung tembus ke hatinya. Apa kayatina? Nah, semaga di makkeda memang nggak macocok ni. Papa doang. Makanya doakan yang baik-baik. Tapi engka metto tu lakkai katani perlu curigai. Engka lakkai satu-satu lengkap pelita tete segera kendri bilang. Mattalipo mabbici-bici, ma SMS, mattalicuku. Bacangi surah Yasin. Ada di surah Yasin itu, Pak Bu, yang kalimat mubin itu. Fi dhalalim mubin. Nah, itu. Akkapitu tu ku surah Yasin. Ya kongka agagatta teddeng, ya tu tapake. Mubba. Ada tujuh kali itu dalam surah Yasin. Berulang kalimat mubin. Iya ko engka gagatta ulawetta teddeng atau engka gagatta teddeng, pake itu, bacangi itu. Iya ko nadapi mubin leppangi atau engka anakta salai bola. Coddo ina madde, lakkai cili, iya to ti bacangi. Baine madde, iya to ti bacangi. Rewa iya tu, Pak. De metto na memang tinro matanna tu. Itu pakeng. Kalimat mubin itu tujuh kali. Jadi kibaca ni dapi ro leppangi. Iya ko gaga taddenna, saya pernah pakai, Pak, dan itu jadi. Ada dulu belangko SPP saya itu 6 semester. Tak gulung-gulung karena saya mau mendaftar untuk ujian kompres. Tapi saya selipkan di kantong tas ransel, massepeda ka dulu itu dari Cendrawasih ke Andi Tonro di Makassar. Itu taddenna, dia bisa terakhir taddenna. Jatuh itu. Saya bolak-balik cari tidak dapat. Sampai itu saya ke Menuruki. Itu padahal dia jatuh itu antara Cendrawasih, Andi Tonro. Dan saya di Cendrawasih yang bacakan itu. Hanya ambil tempur, kada biasa guru ta'ala ko kak darona, tempurung kelapa. Kemudian ipoppangi. Saya ndak temukan tempurung, makanya sabuk kelapa saya ambil. Sabuk kelapa itu saya simpan di bawah pohon asam. Baru saya simpan, baru saya bacakan surah Yasin. Itu tiga kali saja saya ulang itu surah Yasin. Tapi saya tidak yakin juga. Maka dapat ku carana lao lettu, okko nakko maru taddenna mana kala. Saya begitu dulu. Jadi gurutta biasa makkeda, iya ko taddeng ko gagamu taddenna, ko missengngi makkeda, iya taddenna nya gagae. Bacakan surah Yasin, iya ko nadapi kalimat mubin, leppako. Kemudian berdoa. Itai dengan mata batin iyaro gagaero, nappa millau. Teppu asenna jin pemimpin jin Islam. Ratu punggawana jinna sellengnge. Kalau punggawana jinna kapere kan namanya ifrit. Kalau punggawana jinna sellengnge, tasappa asenna. Dia kuagurki. Dia nawa dilette ero pole kuya. Nggak boleh. Jadi tasappa. Pada guru tetap ubami asenna musuru bawakko. Saya sebut itu. Tiga kali mengulang, kemudian tidur. Pas bangun subuh, saya lupa itu. Saya lupa. Pak makanya guru tepak benni. Saya lupa. Nanti jam 9 pagi itu baru saya ingat. Weh, engka pi ro amala lo baca nak wenni. Saya pergi itu jam 9 buka, ternyata di situ basah setengah. Marica sipolo. Itu belangko. Bisa aja di situ. Ku carana nangka corona, maka kadang-kadang ko taddenna. Itu, Pak, surah Yasin itu luar biasa. Jadi kongka gagata taddenna pakai itu. Engka tau cili, sebenarnya kongka tau madang ya matuti bacangi. Kalau ada orang sakaratul maut itu yang dibacakan. Setiap sampai pada kalimat mubin di situ kita singgah. Dibacakan doa. Epo barakatna surah Yasin, ya ko tania pala sapa campuranna tapa sawang alasanna. Tapi ya ku iya la sapa campur talengi kemudahan mulai dia matengan. Itu. Subhanallah. Tania salamun qaulan min rabbir rahim. Tania. Jadi itu ya, tujuh kali itu. Bahkan kasi di surah ko tu surah Yasin, kasi di ayat. Ya ko engka tau male gagatta, ya tu ibaca matteru ko to memang tinro, berulang-ulang, gangka tak diperingerangi. Akan dilihat itu siapa yang ambil. Bisa tanre kada yang male. Ada itu. Tapi kita sapa. Iya. Subhanallah, ada banyak faedah di dalam surah Yasin. Memang kita dari dulu pakai itu, Pak. Itu surah Yasin bukan surah Untuk sembarang. Mengembalikan Itu surah pilihan. Untuk kau. Jadi, ko tu Quran engka tu pilihan-pilihan. Ada ayat-ayat pilihan, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Subhanallah. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Disebut dengan ayat Al-Husni. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kemudian ayat Kursi, lima ayat pertama Suratul Baqarah, surah Al-Ikhlas. Itu surah-surah khusus, ayat-ayat khusus. Itu Allah sudah tentukan itu. Engka memang to istimewa, tauwe lagi, Pak, engka istimewa, ada waliullah, ada ulama, ada orang baik, engka tau kalasi. Iya, begitu. Ayat itu semuanya baik, cuma ada yang memiliki kedudukan khusus. Jadi aja takkeda, kenapa dikhususkan? Memang Allah yang mengkhususkan, bukan kita. Waktu juga begitu, Pak. "Wabil ashari hum yastaghfirun." Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Engka mana waktu dalam 1 tahun 360 hari ada enam malam. Malam 1 Rajab. Kenapa 1 Rajab itu pintu langit dibuka? Karena di situ nurnya Nabi dimasukkan ke dalam perutnya Aminah. Malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, hari Arafah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan setiap malam Jumat. Itu malam istimewa, Pak. Ya, ko engka tau de natinro ko tu makkasiwi matteru, tadde jasadna iyatu ko mate. Ko tulle perengngi, Pak, lakukan itu. Jangan tidur pada enam malam itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, kemudian malam Jumat setiap minggu. Jangan tidur, mulai dari maghrib sampai subuh. Beribadah saja, mengaji, massikkiri, tapakkoro, massempajang sunnah mutlak. Lakukan karena Allah. Insya Allah kalau meninggal langsung hilang jasadnya itu. Itu amalannya Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura. Makkeda, "We, de ulle iya, iya tu, Ustaz, jama-jamah iya tu." Iya ko de tullei, cukup membaca Suratul Mulk setiap malam satu kali. Suratul Mulk. Tabaraka. Jasadnya tidak akan hancur. Suratul Mulk. Namo siaga tana matene tu dena masola watakkalena. Dijaga oleh Allah. Tanah tidak akan merusak tubuhnya orang yang membaca Suratul Mulk. Iya. Makanya, Pak, yang penting kan kata kapui ceddi. Iya, yang penting engka malatte ko kulu Allahu mitamba, kulu Allahu tona, tagang rusu materru. Ada imam itu kan yang kulu Allahu selalu dia baca. Dai janji ko Nabitta kada tama ko suruga matu, sibako kulu Allahu tama. Pak Imam, imam, yakka mancaji ma tuli kulu Allahu nabaca. 5 taung mancaji ma tuli kulu Allahu. Iya toro ongkona, iya nancaji ma, tappa kulu Allahu. Lai parote soko jamaahna, naseng mako, iya ku iyaro mi ubaca. Coba. Karena 5 tahun jadi imam selalu surah Al-Ikhlas. Makanya diprotes. Namu idi, Pak, mapprotes to kene. Karena maneng kemrei matuli kulu Allahu. Pak, engka metto tau makko tu, Pak, nasawa engka tima wadduha. Ya ko alena menre tappa wadduha. Yang kata tima makkeda, wah, engka tu Ar-Rahman. Na alena tappa Ar-Rahman. Nah, kayak begitu. Engka metto biasa ngongko. Iya, makkeda, iyanaro itanaiya ko Nabitta, Pak, makkeda, ilaporoi, makkeda, "Ya Rasulullah, tuli surah Al-Ikhlas mi je nabaca. Napura yamparang namacai." Pakai Nabi tolirang agare. Dipanggillah kemudian ditanya, "Katanya kau selalu membaca surah Al-Ikhlas." "Betul ya Rasulullah." Makin Nabitta maga memang inasa. Iya paje sedding namanyameng sempajakku ko kulu Allahu baca. Makkeda Nabitta, "Pappojimmu lokko kulu Allahu nassabari Allah menetapkan atasmu sibawa ko matu kulu Allahu Ta'ala." Nappani ana gandrung. Maderrini ana baca katellu nappa rokok. Jadi tidak disalahkan. Makanya tu ya, Pak, pada itu ya, imang itu lupodang makkeda jaji namalampe baca ko makkajaji imang, makanja ko melo-melo mopi te massempajang na selesai. Aja na tuli maggarutu, pada ahem, ahem. Ini pada merokok. Rokok, no. Degaga sejarahna, Pak, imang malampe baca, maponco bacana ditegur. Yang ada sejarahnya itu ditegur oleh Nabi nasaba malampe ladde bacana. Saya tidak temukan riwayat, dewa kada degaga, tapi saya sampai hari ini belum temukan riwayat ada imam yang ditegur gara-gara karena pendek bacaannya, tidak ada. Justru Nabi mengatakan, kalau kau jadi imam, pendekkan bacaan. Kalau imam, pendekkan. Kalau sholat sendiri, baru panjang. Ya, upui di pasibalikan. Iya ko to massempajang cadidi, inata na kulu Allahu. Iya ko to mancaji ma, oh, lagu ki, aqimis shalah, wah. Tapi macigau tu memang makmum ya, Pak. Mega meto, Qul Huwallahu tuli baca surah pendek nasai, imam makurang apala. Yalai matanrewe nasa dega yapala. Ih, marejji memang. Makanya timangnge matu ko suri monri, ya ko malampe bacaan, maponco bacana, magampang tu, yang pempa makkeda ka caka mancaji imam, Pak. Saya paling senang itu jadi makmum saja. Ya, na malessi mangnge baccuri malessi. Itanai ka matu imam malessi, kade ku imam malessi. Iya, aja na tamasussa. Karena malessi imangnge, imangnge itanai matu, kada lao kita nai pu imam. Puasa alena miaccuri. Tanai pu imam, mau malessi pu imam, maka dia ko matengnga ka made mana jamaahku. Salama si. Itu. Ini tuh. Agama itu, Pak, begitu. Tak usah membebankan orang. Aja tasussa ibadatta rupa tau. Maka di guru te, ko meko salama, Pak, ama kampongnge, iyaro bawang. Aja musussai padammu rupa tau. Iko ustaz e aja musussai jamaah. Maka ta maccarama sisille nuttuna te menre na demo pa napaja. Makiro, imang aja musussai jamaah, maka lampe bacana ciarroko nangka tau matoi monro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro maccenne dene lebbi balanca. Iya, lessi naseng cedde iya lengi. Ta 10 sebbu, ta 20 sebbu. Nappa megangi naparikantongi nena lengi bainena. Padahal memang cigau makanja anrena, sappa bale, sappa manu, sappa anu. Nangka lakkai mako tu tongko ikatong. Iya. Karena kalau Tongko katong. Tapi perempuan saya kasih tahu, Bu, kunci kalau mau masuk surga gampang sekali. Jadi, yang penting suami ridho, yang kedua sholat dijaga, kemudian yang ketiga puasa, kemudian yang keempat media kalian. Agar apa yang ada dalam video ini, insya Allah berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Iya. Itu yang bahaya. Kenapa kelamin ini, Pak, yang paling banyak masalah? Karena memang itu yang paling pertama diciptakan oleh Allah. Iya metoro pammulangi pancaji, yang paling macigau, apa alena macoa. Yang paling itu otakna te error ko menre syahwat. Pak alena meto punggawa. Iya. Makanya idi makkunrai harus tetap pisang. Kalau suami ridho, insya Allah. Idi mani pitte pintuna suruga ke meto latama. Idi aronewe, ya banyak amalan-amalan. Makanya sebenarnya kuncinya kalau masuk surga gampang. De tantri, kega, tellung. Wala idece tau mappeja lokko riko. Balaslah kebaikan kepada orang yang berbuat jahat kepada. Masekke ite, abessaki. Nangka tau maka sekke, abessaki idi. Yopu idi ko masekke te, makanya to siaka perrang. Siselle motu aja la yolo. Baranna cau. Biasa begitu. Iya, iya ko mabessai tau na to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Iya mi ko masekke ite na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Mappedeceng. Nillau, napaujaki tauwe, tapau kanja, tapau deceng. Nillau dongangi te majati, lau dongangi salama. Yang kedua, otoki massempajang ri wettu mammakna maneng tinrona tau, itu sholat tahajud. Sholat yang tidak ada yang mempengaruhi kita. Iya pokokki masigi engka mau pengaruhi. Iya ko tanga benni matinro maneng tena to moto sipa dua Puang Allah Ta'ala, itu sholat yang paling istimewa. Yang ketiga, marejji-rejji nia. Wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppa. Insya Allah. Iya. Insya Allah tamaki suruga de tanteri. Iya. Kotite kada, oh, maccicil motoro bali bolaku. Loni sappa kenri nawaja tawajareng. Aja tapoda-podangi. Marejji di, iyampai de nanteri, Pak. Pak, sisebbu tau dalle ko gaciji, apa namo ustaz de to nulle. Nah, tapi yako de tulle iyaro, engka paliawana, ega, paling magampang, maponco ladang. Omeki salama, aga, tillau dongengngi sininna umma'na Nabitta salama. Bacangi Fatihah ko meki matinro. Itu ampai Fatihah teppai baca ko to me matinro. Cicalokko Nabitta, cicalokko sininna nabi nennia malaika'e, cicalokko sininna salangarone, salang makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, al ahya minhum wal amwat, tuo sibawa mate, nappa cicalokko alewe, wija-wijae sibawa keluarga. Akkeppai baca Fatihah. To me matinro. Appalanna pada ko to massidekka 1000 dirham. Matanre appalanna tu. Ko pura iyaro, kai baca co bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nappa baca Fatihah keppa, nappa qul huwallahu katellu, qul a'udzu birabbil falaq katellu, qul a'udzu birabbin nas katellu, alif lam mim gangka humul muflihun, nappa ayat kursi, nappa dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa la ilaha illallah kasiratu, nappa subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Magai? Ndak jadi tidur orangnya. Dia ndak jadi mati. Aga dia baca ini? Jadi dia baca ya, Bro? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dibaca kapitu. Magi nakkapitu? Karena tawaf itu tujuh kali berputar. Nah, ina tu nakkeda Nabitta, ko mubaca kapitu, maka Nabitta aja muatinro ko de pura mattawaf. Laksanakan umrah. Appalanna itu, namaka tanre, appalanna itu babu. Qul huwallahu katellu pada dipatemmai korangnge kacicang. Qul a'udzu birabbil falaq pappasalama. Qul a'udzu birabbin nas pappasalama. Ayat kursi pakai salama. Salawat tengana tahiyya lettu cappa'na supaya mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Supaya yalengngi appalang asalamakeng okko Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ini. Kega pe idi tabaca? Ya bang, ero bismillah. Angkana tu kongka, minimalis. Iya. Mako memang wita nak munri simpel-simpel di. Engka tau mate, makkeda bammi Al-Fatihah. De nabacai. Stiker mani nakiring. Enggak. Nita makkeda mate yanu, tapi nasappa ni stiker na kega Al-Fatihah. Ini kan baca. Apa? Iya tu biasa imangnge mi malessi. Lara beta maulana subhanallah, alhamdulillah, mundur, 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 mundur. Allahu akbar, bar, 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 bar. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Wih. Ah, begitu. Pura garuntu imam makoro. Awe, dewa curi. Pura namo, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sula-sula ni, weh. Subhanallah. Nappaki mabbaca Fatihah, mattaseddi ni alena. Lettu Fatihah siwaya kursi millau doang. Maccuna millau doang temu kami. Fatihah. Amin. Weh. Aga je tu mubaca. Weh. Iya, nakkoro imangnge, Pak, dewa curi. Makkeda ma massenni. Iya, mestinya kapang kan jadi subhanallah, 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 subhanallah. Itu 33, magi na 33, apa 50 rakaat sempajang yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, yalengngi Nabitta, na Nabi Musa manenna nakurang. Maka Nabi Musa mi tahangi Nabitta to, kan Nabi Ibrahim de natahangi Nabitta. Makkedani aga nalekko Puang Allah Ta'ala, makkeda sempajang, makkeda siaga, naseng 50, makkeda Nabi Ibrahim, assalengeng okko, akko ko umma'mu Muhammad ko najamu. Iyanatu ampai engko ko tahiyya engka tama bere selleng tu Nabi Ibrahim. Kama sallaita ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim. Apa sitengnga pakkasiwianna nataroangengngi, engka tu bonusna tu kama sallaita. Apa namo tu massalawa bami assa to, cuma ku ibaca iya tu engka bonus matu nalengi Nabi Ibrahim. Apa appona nataroangeng. Pak mako metiwi tanene kong kappona. Namo maliwaseng anakna de to nalengi, naseng ka lengi appoku. Nabi Ibrahim appona memang tu idi. Ah, iyanaro nakkeda taroang ka taroangi appoku. Itu ada pahalanya. No manyokko langit keenam, siruntu Nabi Musa, Nabi Musa namacigau. Naseng aga pole Muhammad, naseng sempajang kada siaga, naseng 50, naseng jolo-jolo. Mega iya tu. Ummaku lagi de nulle jami ko makkitu ganna. Enre ko melo kurang, nakurangko tu Puang Allah Ta'ala. Menre Nabi takurang tonga. No si Nabi te pai kurangi lima, makkeda Nabi Musa, siaga naseng ke Nabi ta 40, naseng mega mopi. Enre po. Menre si Nabi ta. Pak Nabi Musa metto, metto Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicara langsung metto sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyanatu wettunna melo tarima wahyu. Naisuro mappuasa 30 essona namalanggar. Mangale-ngalei, engka to makkeda morei, nama mabbau sumpanna, apa ipodangngi ko malaikat makkeda, "Appuasako, sara'na de nawedding massika gigi." Ndak boleh membersihkan mulutnya. Mappuasai, de nabbicara, iya, namotu de ento manenna puasa to, tacoba-coba re mappuasa de nto manenna. Makura dosa tu. Pak, iye mi atimu e mega to dosana. Tuli kapau-pau e. Ni. Makega. Terutama makkunrai e. Iya nengka makkunrai nawati asenna, manipi timu ri ase'na, ukurangi manenna. Pak, nengka tu makkunrai manipi timu ri ase'na, pannennakeng, apa maringengi nakka. Iya tosi tu ko mompa i timu ri ase'na, magala pau jai bali bolana. Aja to tapodangi rahasia. Iya nengka makkunrai mompa timu ri ase'na, aja talengi rahasia. Apa natala. Gara-gara makkunrai mompa mi timu ri ase'na tu na ketahuan iya tu wettunna melo hijrah Nabitta. Malaikat dapurang. Apa engka pamuka'na Yahudi pole rapa tengnga benni, makkeda melo yunu Nabitta ko baja. Benni pe manasa la yunu Nabitta. Bunu nasa Muhammad. Apa engka memang nakareba makkeda melette. Kada uni Muhammad. Aja mulapessangi masuk ko saliwenna kota Mekah. Sisenna rewe pole rapa tengnga benni, tette 2, rewe iruntu ko bainena. Na tau mitau ko bainena. Tappa makkeda bainena, "Keo pole?" Nasa, "Shh, rahasia." Nasa iya na caccaja. Tadde tengnga benni engka rewe, tengnga benni nakkeda rahasia, rahasia. Aga memang? Wah, napodani makkeda, "Podakko tapi aja mupau-pau ina rahasia." Sengaga, nasa melo yunu Muhammad. Tappa makkeda, "Oh, makkiro pada iya." Sisenna lo ma dio subuh naruntu sibanna nakabbi nasai karahasia. Pole aja pau-pau winasang, ah. Pole rapa lakkai ko na wenni negeri ibu Muhammad. Serahasia na kada iya. Senna rewe onna iya maddakko sessa naruntu bali bolana masserri nolli nasai. Engka rahasia. Lette si. Jadi, iya ko engka barita melo itala, Pak, makkunrai manna taleng. Nappa tatutu makkeda rahasia, tatala iya tu. Makitu. Iyanatu ampe makkeda Nabitta menjaga antara dua bibir dengan dua paha, ko melo salama makkunrai. Itu kuncinya. Kemudian, upasengi yang paling gampang dari itu, aga Sayyidul Istighfar. Tapalai, Pak. Tapala moto. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la abduka wa abduka mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tanya Ustaz Google. Katibanyo ko HP Android e, Bu, Sayyidul Istighfar akan muncul itu. Iyanatu paddoangeng paterri bellisi gangka boro matanna naseng Nabitta. Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, iya ko nabacamui Muhammad ummakmu, ko sisa ko wenni Kalau bahasa Bugis disebut panguluna atau bae. Ko essoi namate iya tu essoi yajjami masa suruga. Coba. Iya ko demo patulle mapa, malampe ladde Ustaz. Apa yang kami nama ponco kega? Engka. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Tapalai iya. Iya ko de tapalai mate bawang. Tena ga cau ponco Pak ero. Sejarahnya itu Allahumma ajirni minan nar, polei Nabitta suru neraka, maccenne mitai keadaannya ku lalenna neraka paccallang. Massu yokki saliwenna neraka, gilingi tanaiwi neraka, makkeda engka ga wedding nabaca ummakku na de natamaku. Itu kisahnya. Makkeda neraka engka Muhammad, iya ko nabaca akkatellu, lau tutu'i pintukku na de natama. Coba. Makanya ko purai massempajang imang itu kan nabaca itu ko purai berselang. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Iya mi ko mangaribi siba subuh akkapitu ibaca, Pak, dua memang to hadesana. Iya ko akkapitu ibaca, makkedai Nabitta, iya ko mate iya tu tae ko mangaribi nabaca, namate iya tu wennie, ijamin isa suruga. Iya ko subui nabacai, namate tu essoe, maka ijamin isa suruga. Iya ko nabacai akkatellu, naraka tutui pintunna. Makana ko mangaribi siba subuh, akkapitu ibaca. Iya ko loro assara siba issa, akkatellumi. Di situ bedanya. Jadi iya tu nabaca imang yang kemana tu sanadna, Pak. Cuma mega mi tau, Pak, tuli kalari-lari. Purana mo mabbere selleng imang lupa nana massu. Talalo tau depa natama masigi mangolo saliweng memang ni sandalana. Maneng kemana makko tau tuli melo lari. Kapapasanna to matotta riolo ternyata hadde' Pak. Nappa lo runtu'na. Makkeda aja musalai masigi e narekko de mite laleng rewe. Iya ko loki massempajang ko subui, aja tasalai masigi ko depa namasiang tana. Magai, marejji tu murusu pakkalinna. Iya nengka tau masieppi pita-pita de naparewe, iya ko engka gaga nurusu cinampa na selesai. Dimudahkan. Pada mi iya tu ko to manre, Pak, de tu nawedding mattekka limai mabela, pada eskapator. Wah. Maneng ka mana tau manre maccenne mana limana. Wih. Eskapator ini atu tuli makke, ma. De, iya nokko yolota tala, iya ko peco lada, silemputa iya tonaro. Magai, engka hikmana. Iya kokkoemi yolota tala, de naidi lellungi dalle, enangka pole. Iyami ko mabela jongka limae tu, siladdaki tu macennai massappa dalle kongka pole. Okkitu hikmana. Pada mi tu makkunrai ko manre, magi nattengi Nabitta nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko timpui natabbukka sumpanna. Iya ko makkemai de nabukkai sumpanna, tu makkoni. Iya ko oroane de namarigaga tabbukka. De makkunrai de. Nasaba ternyata memang itulah kunci yang membuat wanita supaya suaminya selalu pengantin baru. Masya Allah. Depa tapahangi? Itu ilmu hikmah itu. Iya tu timu iya se, sibali ya wae. Naissenni. Makkunru tongengi ko de tapahang. Makkitu, jatu ampai makkunraie, yattengi bukkai timunna ko makkemai. Namotu majjello makkunraie indo limanna to napake, supaya anakna matu de nabbali-bali. Engka mana hikmahna itu? Itu haddesa, Pak, luar biasa. Termasuk iyatu ko passappa dalle de nawedding majjakka-jakka polo. Katu jakka polo di sini atau dipake, oh, jalan. Jangan. Iya napabbalu-balu, Pak, de nulle madecengi itu. 21 tu kokki Imam Sarnuji. Nomoro siddi nawedding sanre ko do pintue. Natolak dalle 40 essona. Aja mubukka jendelamu ko pura assara gangka mangaribi ta, biarkan terbuka, jangan. Kemudian aja muallulukangi wajuju mupakewe, matangangi mupake muallulukangi, 40 essona tu dalle mutattolak. Aja muanre liu okko onrong tinroe, de namelo madeceng to maketa. Gangka ana wija-wijanna tu de nulle madeceng. Terpengaruh itu ke keturunan. Kemudian aja mubiarkan onrong waemu kosong, tempat air itu kosong. Kemudian jangan menyapu di malam hari, aja muasserri ko wenni. Itu menolak rezeki. Ada semua di kitabnya Imam Sarnuji. Kalau kita buka kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim, itu halaman 9 sampai 14. Dia rinci semua itu. Makkeda tomatoatta riolo pemmali. Karena ternyata kalimat pemmali paling tepat untuk mengingatkan orang makkeda engka jana tu. Coba. Mencungkil gigi dengan benda keras, itu ndak boleh. Membiarkan makanan berserakan, aja tabiarkan ya anrewe tattala. Memakai celana sambil berdiri. Iya. Itu. Jadi engka mana tuh, Pak? Memanggil orang tua dengan nama panggilannya, asenna iteppu. Itu ndak boleh. Itu termasuk adab. Jadi, itu ampai, Pak, engka mana tuh ko hadis itu luar biasanya. Termasuk de nawedding mattobba te selain hari Kamis, Senin, Kamis, Jumat. Apa yang engka tau mattobba selain itu, engka mana dampakna? Hari Salasa, lasa. Penyakit itu, lasa silele, termasuk penyakit kulit. Hari Rabu itu termasuk musibah, bala. Yang parah itu hari Sabtu. Jadi engka memang to. Kemudian ko to mattoba, pammula tauwi. Jari talunjuk, jari tenga, jari manis, jari karingking, baru kai bujari. Makkotoro sibalikna, ko ciaki nakenna lasa oli. Iya ko engka tau nakenna pano, demi nako tu batena mattoba. Ko meki mattoba, ajenneki jolo nappa mattoba. Berwudu dulu. Supaya ro kanuku lega ko watakkalewe dalam keadaan suci. De nappa tu massikkiri gangka hancur. Aja tattoba ku ilaleng kamara, karena jin kuku itu panas. Mega tu tokko bolana maka pella bolana nonroi. Jalang AC, jalang kipas, tapi de nulle matinro mapella, karena itu jin kuku yang panas. Makanya Nabi meminta kita memotong kuku di bagian luar dulu. Engka mana ku, Pak? Ini ilmunya ulama dari dulu dia sudah ajarkan. Dia ini jampangi di. De naweddingi pabbenni sessa saliweng. Karena jin akan masuk ke dalam. Iyanatu biasa sessa ko engka waju-waju ipake, nakennaki peddi aro. Itu tau maderri biasa mapeddi arona, na langsung mati. Itu jin pakaian. Dari dulu itu. Jadi engka maneng tu nalarang agamae. Yang terakhir. Ini sudah 1 jam setengah. Tette 2 ona waccarama. Ini sudah 1 jam setengah. Makanya yang harus kita jaga sekarang, iyami ro bawang, Pak, Bu, upasangi sempajatta, sempakanjaki. Yang penting makanjai sempajatta, insya Allah. De to tu gaga ibadah, Pak. De metto gaga, idi metto tanggungi sempajangnge. Iyo ko haji, wedding musuro te hajiangngi, namanya badal haji to. Iya ko puasa wedding sellei anre, namanya fidyah. Iya ko passakka wedding mona tawajarengngi, tapi iya ko sempajang de nacocok. Kene weddingi sempajangnge, Pak, ya patolang ale manyamessa. Poda mani mabbaine makkeda, iko na massempajang loro kedua ko masigi meka ya lo galungngi. Patujui ka ciceng. De nacocok. Dan satu-satunya ibadah, Pak, yang dikerjakan, de nawedding genna dua ijama hanya sholat. Iya ko to mappuasa na manontongi televisi, de nabatal puasa. Tapi iya ko massempajangi tatonton televisi, batal sempajang. Tettai makko, totalitas memang ti sempajang. Iya ko menreki Makka melaksanakan haji, weddingi ma-HP. Tapi iya ko to massempajang atau ma-HP, de nacocok. Karena seluruh anggota tubuh dan ruh itu sujud di hadapan Allah. Satu-satunya ibadah yang memang tidak bisa diwakilkan. Dan degaga wedding paddua ilalenna. Semua sujud. Iya ko mappuasa teka wedding manonton televisi, wedding marradio, wedding mabbicara, tapi ko sempajang degaga. Makanya satu-satunya ibadah de to biasa makkeda de wedding sale de, iya ko de mulai tatong itu dah. De nakkeda aja mujamai. Iya ko musalaiwi, tolai laloi, namanya qada sempajang. Jadi usahakan. De to gaga, Pak, gaga itarima langsung, ya sesa ya appalaloang maneng, puasa ya appalaloang, haji ya appalaloang, Jibril ni panoi. Iya sempajangnge Nabitta metto menre maleng. Sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya gunakan sempajangnge mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Degaga dampingiki, apa pakkakasa nalengi Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung. Jadi itu sempajangnge alat, Pak. Alat untuk sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Tapangoloi okko sujudta aga tillau. Aja tassempajang bawa dega tillau. Pada mitu kibaca Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppanni, taliseri ni ero aga me tillau. Deceng aganna lino, peasa doya sapu jaga. Sininna isa'na lino wedding patama. Yopu idi mappasiterru-terruni, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Na degaga isa'na tue. Cek kosong iya tu. Nappai me liseri. Rabbana atina fid dunya hasanah. Deceng aganna lino macinnai. Liserini. Iya ko oto millau. Tari oto. Makkiro, iya ko anak, anak millau. Liseriwi. Dega isa'na tu. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle makkeda. De tu gaga isa'na tu paddoangengnge, na lobbang mopa tu. Cek kosong iya tu. Iyanatu ampa yaseng sapu jagat. Apa sininna isa'na lino wedding maneng patama. Aga mupitte patama koro. Iyatu ampai makkeda fid dunya hasanah, leppanno liseri aga deceng aga ko lino macinnaina, illauni ko Puangmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Berhubungan ko na iya to tu mubaca. Iya ko nalekko nyameng Puang Allah Ta'ala to kan iya aga mucinnai. Iya ko insinyur, insinyur millau. Iya ko bupati, bupati, parampok ko mati tu illau. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah. Itulah tadi ceramah yang penuh hikmah yang dibawakan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A. Beliau adalah Ketua PCNU Kabupaten Sidrap. Dan ini adalah sambungan dari video yang kemarin. Alhamdulillah sudah selesai. Kemarin video ini kita jadikan dua bagian karena kemarin kan video ini terlalu panjang, jadi kita jadikan dua bagian. Alhamdulillah, ada banyak amalan bisa kita amalkan di dalamnya dan ada banyak hikmah yang bisa kita petik. Semoga bermanfaat untuk kita semua, terutama untuk diri saya sendiri. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.